ngoluk duteng dakteng. Dírpé dírlamé agomé mirém ngolu Mising opíné. Donyi Polokké runamé ngolu tani opíné. Abo Taniké omangé ngolu Mising. Supak ngolu sé péra, aru sé saloni. Aru ngolu ambulance sim bitobo siro, odokké supak sé samogri dusém so aru duda, dírdang duda, odokké opo duda, édé ngolukko poridagai. So, sé supak saloni aru sé péra. Sém supak duluk dupoi ngolu ancholik office do. Odokké appíngé sémpé sohai sujugla appíngé léngkantíla. Malo pé. Nati puti dém kangkí, suk tani kangkímang. Ini ngoluk jaga sé kamang aku ide. Sé dírdangé, sé ngolukké baboi. Idok kaya. Sé ngoluk. I dírdamang. Okkom don. Double ai dung ei. Ido. Dingora, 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 oh, Dingora ngamda. Dingora nga. I Dingora sokko kapé bani ka durang né. Namém hin botai bilai pé. Sida ongot sé gíbat gali dulang kulana ongot gíatirang ni. Ido hin dura, boro hin dura. Dei, driver ke durak kubo na. Dei. Sé mane saloni abo na, sé petan saloni sé oru saloni. Ongot ida kelimetil dumulo abang. Jeniba ido gíbat langkula, ido gulang kula na ongot atil du. Dei, ongot atil dura bo na. Dingora, dírdar pangu dai. Dírdar angu dai mane. Bora ko po. Sungara bona bo. Dírdar lubi paisú. Orang ampi rak. Dírdang collection, mane Dingora, dírdang aru Dingora ngo difference kinma supak so kinto. So ngo dírdang nao kinna dungai. Actually sé Dingora, dutang ko aidung Dingora amda. Supak sé ngo bomdak bom, office ko ngolu ancholik office ko bomai. Aru ate ate bompanam dungai, bomna to ngo jiman paro aro bomna gídak, odok aru baki, suro tu lelek takbo. Odok kapo ya adu ko ancholik office ko gukum suri. Supak sin sé ngolu stock lo letubong, sé woma aru gído, gari lo bomye, gari akolo gído, okay. Sé ngoluk sok bata lo collection, sé kapa dupé. Ambíné gutei rakku nangalo letung, odokké sé ngoluk hojuli gídé, sé moi, moi pat odokké sé naurang amdong ngolu, odokké aru pakok sinem dak. Sé bulu tergídé kangkanopé collection supak letubo, odokké songké ngolu bomninyebo. So,